hong it zaw ding, hong it zaw. Tuni takin ah ken tawmcik khat siate kong dot nop in ah, tulaitak a diakdiakin ah ei India lama Zomite hi taleng, Kawlgam lama Zomite hi taleng in ah, i kim i pamte tawh i ki-etkak teh, a kamsia deuh tawh kibang, ma kitonkhawm thei lo in ah, ei sungah i muhdan i sandan kibang thei lo in ah, tua pen bang hang ahi tam? Pasian thu in ah gen leng la, i veka la Khristian thu um mi mah kici napi hang, bang hang hih dan dinmun ah kituak a hiam? I makaihzia hoih lo hiam, ahih kei leh mipite in ah nungzui a siam lo i hiam cih, tua thu tawh kisai siate in ah no i ngaihsutna ahi zongin ah, hong hawmsawn leuteh cih tua ken hong dong nuam hi ning ei leh. Lungdam ei sia, kei zong a thei pen hi lo in ah, Pasian zong hiat lo ka hih manin ah, nong dot khempeuh dawng thei kim kei ning. Tua khit takteh kong dawn khempeuh zong man in teh ci kim keng. Ahi hang lungsim suak taktakin ei mimal ngaihsut dan le i muh dante ken holim hi ning. Khatna, Zomite hih zah dongah i kithutuah theih lohna pen a lang nih tuakin kisamin um ing, makai le mipi. Ahi zongin kei muhna mipi kitamsap zaw ding hi ci-in mu ing. Bang hang hiam cih leh, suna kam khat ka gen kiau mah pakin, Zomi sungah mipil laitan nei masa penpen, MA ong masa penpen Pu Hau Ko hi in. Biakna degree MRE zong a ngah masa pen amah ahi in, America pan hi lai in. A kawi a mam in ah ama cici a suk a to in zui mai leng, i khelh le zong zuih ngam ding khop a mi muanhuai khat, mipil khat hi napi, i Zogam, a diakdiak i Tedim gam, a pha deuh diakin kei Tuiphum ka hih manin, midangte nong gen le hoih kei kha in cin, Tuiphum sung mipi tangpi thuneihna cih ki-uangsan lo mahmah ih manin ah, Lai Siangthote in a vai hi ta le, thu tuamtuam, thu tuamtuamte ah ST Hau Ko, Pu Go pen kikhasiasak lo mahmah in ah, amah tua pan Pasian nasep nangawn na nusia in, ama tangthu a zi in a gelhna ah, a laitah lian ding laitakin, TBA ten hong i ci telkhelh uh, cikte a telsiam tam maw ka itna, a cici. Tua khit takteh laitat ci. I makaite pen a khasiasak mahmah. A kawi a mam in a suk a to in hell khu kong tuahpih liang lo ding ahih takteh, a suk le suk, a to le to ci-in zui ngam mai leng la, zuih ngam ding khop zong makai muanhuai Pasian hong pia napi in, mipi in ah ko thuneihna hi, ko thuneihna hi, delegate thuneihna hi, a tamzaw thu thu hi, a cih tak ciangin ah makai muanhuai khat i supna le a laitang a lungtang a na mahmah hi ding hi ven. A laitah ding tak ciang tua a pau nunung penpen tua ci ngeu zen ahi ve. Ken zan diak ken zong a laibu sim lai hi ing maw. Hin kei zong tukum January ni 1 ni in ah, hi kei, kum lui December 31 ni in heart attack Melbourne ah na na ngah in ah, January ni 3 ni in zato tung in ah. Hi zong a hang tampi tak om kha in cin, ahi hang i thuak tam lo mahmah ih tak ciang i lungtang in zong zo nawn lo zong hi kha ding hi. Tua ahih manin ah tangpi tangta Zomi bup ka gen nop in bel, sim a om, mal a omte hi ta leng, Lamka lam panin zong kei theih bat Reverend Zam Khua Thang bang, ken Pu Thang ci ing in ah, a dam lai in zong a inn ah hawh in ah thu dong ciauciau ngei ing in, kei BTh khawng hi pan. Pu Neng Za Cin bel lap keng zong maingap keng in, amah zong a lungtang dan mahmah na om ngei cih Pu Zam Khua Thang bang, tam hong gen nuam het lo napi in, hem thei ing a pauna panin. Tua ahih manin ah, a za khai nungin tuat le hang, a diakdiak ei Tedim kampau Zomite in tangpi khelhna za khai nung a sehsuah tamzaw thamtham dingin um ing. A langkhat leuleu panin bel 2014 kumin ZBCM delegate ah nak khasiat lo mahmah in ah, ka khut tum zial leng zong khial kei ning. Ahih kei leh ka khut sil in ah tawp vingveng leng zong khial kei ning. Ahi hang ka khitui luang keuhkeuh mah in ah, pangtin te ning in delegate man ciangin ah GZA conference dingin Tedim ah kahto in, Mawtaw sungah kei sanga nau zaw deuh a ianga picing Sia Thawng Khan Mung cihte pawl, a khuanung cianga vuanzi hong suak Sia Vuanzi Pau Lun Min Thang cihte pawl, Reverend Cin Ngaih Thang cihte pawl, nungdiak a hong nusia T.S. Khai lasiampa cihte pawl tawh tuangkhawm inah ka gen kammal khat pen Topa hong hehpihna a phat hi zaw ning in. Zan a i Delhi kei ah, zan hal a i Delhi kei ah khawl ngeungeu lelleng khial kei ning. Ahi zongin khawl het lo a, tampau het lo a ka thuak ngeungeu pen Pu Go Sang lungduai kisa zaw ing, naute aw, ci ngei ing. Pen mipi in zong thei le ut mah ing, Tuiphum bek zong hi tuan kenteh, AG sungah zong hinteh, EBC sungah zong hinteh, Tedim kampau Zomite, i siate, i makaite khasiasak mun lo mahmah hi hang cih maw. Makaite zong zaza cingkim ci om zenzen lopi, Jesu lo ngal micing khat bek om zo, om lopi, Paul uh zong khial a, Mosi zong khial a, David zong khial a, a hiang amau a picinna uh a nungzuite in a zuihte amau lawhcing hi. Zandiak inah thu khat huih lakah kikhah inah Falamte khat in thu gen in, leitung thu gen. Zomi citciat sung panin tu laitakin Tedimte le ei Falamte i kithutuak kei pen hi. Tedimte le Falamte kithutuak lo pen in i makaite nungzuih dan i siam kei pen hi cih Falam pau inah a gen khat za ing in. Zomi citciat sung panin tu laitak Khalkhate nungzuih siamin makaih zong siam pen hi, kithutuak pen hi cih a tawh a man khup inah. Man zong sa lel ing, Falamte lakah la om ing, Khalkhate lakah la om ing, Tedim lakah la ka sia ka sa, tuni ciang dong i nuntakpih hi inah. Tua gen zong man sa lel ing in. Makaite nung a kawi a mama a zui ngam mipi kisam mahmah hang. Cih hi ei kei muhna maw. Tua i zuih nop loh mana kithusim lo tekin ei le ei tek hi kisa in tua teng tawh a kithutuak thei lo hi hang. Manipur Zomite, Kawlgam Zomite, Khamgam Zomite i tuntunna i kithutuah theih lohna pen makaite nung zui nuam loin ei hoihsak tek, ei mansak tek, tangtel sihtan i bat teltal den kei mana a kithutuak thei lo hi hang. I pu i pate a kithutuahna uh a paunak khat un thu gen hi. Zawngza zong zawngkhel bai khat thu a ta cih paunak na nei hi. Zawng hun 100 nangawn pen a makai dingah a khelbai lengleng khat, sabengte kapliamsa a khelbai lengleng khat a seh vua leh khelbai ei ci se loin, lui kan ni a cih le kan, singtung kah ni a cih le kah, zawngza zong zawngkhelbai khat thu a ta cih i pu i pan paunak na na nei hi. Ei zong makai khat i guana le leitung thu ah, vantung thu ah, kha thu ah, taksa thu ah, a khel a bai in a mit a taw zongin i guan khit nungsang a kawi a mamin a dang tengin zui leng Zomite kithutuah nang hong piang ding a, kithutuah loh nang thu om tuan peuhmah lo hi cih lawm Bishop Lian Khen i gen ngei ka thukim mahmah. Tulaitakin Zomite lakah a kipilsak i tam mahmah, a pil taktak i tawm lai hi a cih dan in ah, a kipilsak lomtang, ama cih bek hi a sa, ama gen bek man a sa le a lungsim a khiam nuam lo tam lua i hih man a kithutuak lo hi hang cih kei muhna